Ẹdo hia wa la rre o. Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia kevbe ikhuo. Wa ya fẹ, wa tota o, ne uwa gie ima dọghe Ẹdo. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo a ye na o. Ibude ọghe ohẹn Osa. Ibude ọghe ohẹn Osa. Ẹghẹ ne a ye na o. Ibude ke ibude ma rhie rre ẹre na kevbe ẹdẹ hia. Ọghe ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua nọ o. Ẹmwẹ ne ọ ke ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua ladian. Ọ hia bọ khian o, wa tie baba tie iye, wa gie agbọn hia tota kpẹkpẹkpẹ, ne a da ehọ ọghe ibude ọghe ẹdẹ nẹ na. Ẹhẹn. A vbe lẹ uzọla ne ọ khua gberra, ya yi ighe emwi hia fẹ de fiọ vbe ugamwẹ ọghe owa Osanobua. Ẹhẹn, udu uwa hia maa, baba vbe iye vbe odẹ iran maa, etẹn ni ikpia kevbe etẹn ni ikhuo, iran hia vbe odẹ iran maa, de egbe rran uwa. Ẹhẹn, wa hia la rre o, Ẹdo. Ibude ọghe ẹre na, Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Ibude ọghe ẹre na, Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Ma ka vbe guan kan Ilawẹ ọghe orọnmwẹ vbe uzọla ne ọ gberra. Uwu ẹre ma dọlegbe vbe la ẹre na, rhunmwuda inọta ne emwa eso nọ rẹn, ọ vbe dekan Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Ẹmwẹ orọnmwẹ kakabọ so miẹn o, rhunmwuda a miẹn okpia ne ẹ i mwẹ okhuo, a miẹn okpia ne ẹ gualọ okhuo. A miẹn okhuo ne ẹ i mwẹ ọdọ, a miẹn okhuo ne ẹ gualọ ọdọ. Ọ si ẹre ne ima na mu uyẹngbe ọghe orọnmwẹ gbọ, ne a tie Ẹdo, Ẹdo Love Garden, Ẹdo Global Love Garden. Wa ya ghẹ ẹre, a ka na miẹn ọdọ, ka na miẹn okhuo, ọ rre evba. Ibude ọghe ẹre na, Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Ma ka guan kan rẹn sẹ odẹ vbe ne uzọla ne ọ gberra. Ibude ne ima rhie rre ẹre hia fẹ, kẹghẹkẹghẹ ne ima ya ru ibude emwa na, ọghe Osanobua nọ o. Ibude ne ọ ke ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua rre, ẹre na khin. Ma te te eke ne ọ ye vbe uwu ebe ne ọ huanrẹn, a deghẹ ima ma i vbe tie ẹre na, wẹ ya tie ẹre vbe owa. Ma te eke ne ọ ye ẹmwẹ ne a ta, ọ rre uwu ebe ne ọ huanrẹn, de ima ma miẹn ẹghẹ ya tie ẹmwẹ, wẹ vbe tobọ ya tie ẹre, ne u ya wan egbe ruẹ o. Hẹn, wa gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, ru ẹse ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma si koko ne ima te rre egbe mwa ma nẹ do. Oghodua ne ogie, lahọ wo, gie ima họn ẹmwẹ ruẹn rhie ye orhiọn, gie ima họn ibude ruẹ rhie ye orhiọn ne agbọn ma ima, ne ima ya khian vbe agbọn, ẹ gie ima tibi, ẹ gie ima khian vbe ebiebi, rhie Iyobọ ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ma mu ẹmwẹ agbọn kakabọ mwẹ obọ, ima ho na yan agbọn ne ọ maa. Lahọ gie ẹsẹ ne ima Osanobua mwa, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ. Ẹre na nẹ de Monday, ima ya ru inọta. De umwọta ne uwa nọ, u nọ na miẹn eke na rhie ewanniẹn yọ. Inọta ọghe ẹre na, wa ghẹ ru Ẹdo, inọta ọghe ẹre na. Ọre, ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra. Ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra. Ọta ne ivbi Ẹdo eso nọ rẹn ọre na khin. I tama uwa ọmwa ne ọ nọ rẹn o, ma i ta vberriọ ne ọmwa hia rẹn. Ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra. Vbene a ya nọ ọta na, ọ khọ mwẹ wẹ okhuo ọ nọ ọta na. Okhuo ọ nọ ọta na, wa ghe okpia vbe nọ rẹn rhunmwuda vbo? Wa ghe te ọ miẹn eke ne okpia na gbe amwẹ ọnrẹn. Wa ghe te ọ miẹn eke ne okhuo vbe okpia na gbinna gbinna ẹdẹgbegbe vbe orọnmwẹ. Rhunmwuda ne irẹn na nọ ta na wẹ, ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra, Ilawẹ ọghe orọnmwẹ a guan kan na ru Ẹdo. Ọ gha ma ne ima o. Ibude ne ọ kẹre ọ gha ma ne ima o, ọ gha sẹ ne ima. Isẹ. Ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra, emwa eso rrọọ ne erha iran sirra iran gbe iye iran. Emwa eso rrọọ ne ọdafẹn ọtẹn iran sirra iran gbe ọdafẹn ọvbokhan ọtẹn iran. Emwa eso rrọọ ne emwa gba rre owa, eke ne iran na gba rre owa ni, iran i miẹn okpia ne ọ gbe amwẹ ọnrẹn, ẹghẹ hia ẹghẹ hia ọ gha gbe amwẹ ọnrẹn, ke ekpa ke ubi, ke uwẹnniẹn, ke igiawẹ. Ọ khẹke ne okpia gha gbe amwẹ ọnrẹn ra. Rhunmwuda okpia rhie okhuo ye owa, ọ khẹke ne ọ gha gbe ra. Ọ rhie ewanniẹn yọ, de ọ ma khẹke, vbe ọ ghi khẹke ne ọ gha ru? Idọnta ne ọ khuọkhua na khin o, Ẹdo, wa gia da ehọ, wa gia da ehọ. Ewanniẹn ne ọ rrọọ, ewanniẹn. The answer. Ewanniẹn. Ọre ẹ o, ọdọ ghẹ gbe amwẹ ọnrẹn, ọnii ewanniẹn ne ọ rrọọ, idọnta rre, ọ khẹke ne okpia gha gbe ọvbokhan ra. Ewanniẹn ne ọ rrọọ ne ọ ghi rre na khin ọre ẹ o, ọdọ ghẹ gbe amwẹ ọnrẹn. A vbe miẹn okhuo ne ọ gbe ọdafẹn ọnrẹn o. Ikhuo eso ne ọ vbe zẹ ẹtin, ne ọ vbe wegbe, iran vbe gha tọn obọ mu, iran vbe gha gu ọdafẹn iran gbinna. A vbe miẹn okhuo ne ọ gbe amwẹ ọnrẹn, ọdafẹn ọnrẹn. Sokpan ewanniẹn ne ima mwẹ rẹn na wẹ, ẹ o, ọdọ ghẹ gbe amwẹ ọnrẹn. Ima khian wan nọ, a khian wan nọ, a khian wan nọ na dẹghẹ ẹre vbene a ta hẹ, ọ gha la ehọ. Wa ghẹ o. Ọdọ ghẹ gbe amwẹ ọnrẹn, deghẹ okhuo na i ru emwi ne a ya gbe ọmwa vbo. Emwa eso na vbe kha wẹẹ, a ta vberriọ rhiẹnrhiẹn, sokpan ọ lọghọ. Deghẹ okhuo na i ru emwi ne a ya gbe ọmwa vbo, a deghẹ okhuo na i gha zẹ aro vbo. Emwa eso na wẹẹ, sokpan itan do wẹẹ, a i sẹtin gbe okhuo, a i rhie ẹre ye owa. Oko. Emwa eso na vbe wẹẹ, sokpan itan do rrọọ ne ọ khare wẹẹ, a i sẹtin gbe okhuo, a i rhie ẹre ye owa. Wẹ wẹẹ a i gbe okhuo, okpia ghẹ gbe ọvbokhan rẹn, ọdọ ghẹ gbe amwẹ ọnrẹn. Itan do wẹẹ, a i sẹtin gbe okhuo, a rhie ẹre ye owa. Data mu uwa. Itan do nii, ọghe nẹdẹ ẹre nọ o. Itan do nii, ọghe nẹdẹ ẹre nọ o. A i sẹtin gbe okhuo, a rhie ẹre ye owa. Ọ rhie ma wẹẹ, ẹ na kha, okhuo na kha yan, ẹ gia rhie ye owa. Okhuo na ta ẹmwẹ ne ọ sẹ obọ ẹre, ẹ gia rhie ye owa. Ibu eva nọ, vbene ọ gu okpia guan, erriọ vbe khẹke ne ọ gu okhuo guan. Okpia nẹ ne ọ danmwehọ okhuo ne wẹẹ ọ ma ghi gbẹn nẹ, ọ ke họn ẹmwẹ ne ọ ta, ẹ o, okhuo ni gia rhie ye owa. Okpia ne wa vbe gu okhuo gbinna dẹgbegbe, okhuo ma vbe khẹke, okhuo uyi a ya mu ye egbe okpia. Heo! Osa ye emwi ya fẹ nẹ, ọ na do ye okhuo, ọ na ya mu uyi ye okpia egbe. Rhunmwuda ọnii, okhuo ẹre na gbe. Emwi ne Osanobua ya mu uyi ye ọmwa egbe, ẹre na gbe, ẹre na rhia. He! Itan do nii, ọ gha sẹtin gbe okhuo, a rhie ẹre ye owa, ẹ i gia lo vbe ẹghẹ na o. Ẹghẹ nii ọ gberra nẹ. Ẹghẹ ne a ghi ye na, okpia kevbe okhuo te a ghi si koko na gba rọnmwẹ egbe, vbene ebe ne ọ huanrẹn khare vbe ebe Jenesis, ebe omuhẹn, uhunmwu 2, uhunmwu 4 ne ayọn gie. Ẹ i ghi gbinna, a ya ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. A i gbe okhuo, ẹ o, a i gbe okhuo. Ọ ma fo. Ilele ọghe Osa ne a ya rọnmwẹ ọdọ, ilele ọghe Osa ne a ya rọnmwẹ okhuo ghẹ re. Okhuo ne a rhie ye owa, ilele ọghe Osanobua nọ rrọọ ne okpia na khin, wẹ ọdọ, u ghẹ re o, wẹ ne ọdọ, ghẹ re. Uwẹ mwẹ amwẹ, be ne ọ wan wẹ ne ọdọ uwẹ mwẹ amwẹ, ọ rre ebe Ephesians, uwu 5, uvbi 5 yan gie. Iran vbe nọ ne uvbi ẹnrẹn yan die. Wẹ mwẹ okhuo ne u rhie ye owa, gie ẹmwẹ ọnrẹn gha ye ruẹ. Wẹ mwẹ okhuo, u rhie, u rhẹrẹ ọre, okhuo ne a rhie ye owa ta rhẹrẹ ọre. U rhẹrẹ ọre, a miẹn emwi ne a rhẹrẹ okhuo ne ẹ ru ne ọmwa. Vbene a ya mu okhuo, ẹre imẹ tama uwẹ na, a rhẹrẹ okhuo. U tian rẹn, etian ẹre okhuo gualọ. Ọ gha mẹ eto wẹ, he, wẹ biẹ ọmọ ose hẹ, oko mwẹ. Ọ gha ye ukpọn wẹ, hẹ, ọsẹghẹ, wẹ biẹ ọmọ ose hẹ ko. Ẹhẹn, ọ gha la uwọnmwẹ wẹ, he, erha, a ma vbe miẹn ẹbọ na uwọnmwẹ dẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko, u tian rẹn. Ọ gha họ ukpọn wẹ, ọ wa ye vbe ọghọ gbọn, ọ ye vbe ne ebo ru. U gha zẹ tian okhuo, tian okhuo, tian okhuo, ọ gha ru uyan, uyan, uyan nuẹn, ọ gha ga ruẹ sẹ vbene ọ ka ga ruẹ. A tian okhuo. Ẹ i re ẹko ne a rhiẹnrhiẹn okhuo, ẹ i re okhuo ne a ru sẹ vbene ọ ka ru. Wẹ gha sẹtin tian okhuo vbene ọ khẹke, ọnii ọre ẹbo ne ọ rrọọ. Vbe u na sẹtin lu ẹre vbene ọ khẹke, okhuo rẹn vbene ọ ya, ọ rhie owa erha, rhie owa iye, ọ ya viọ ẹfe ne ọ rre odọ hia, ọ viọ bu uwẹ gha dee. Emwikemwi ne u gualọ, wẹ te ra ta vbe unu, ọ wẹ nẹ. U ye obọ wọ egbe hia, ye obọ wọ ọvbokhan ruẹn egbe hia. Eto ne Osanobua mu ne okhuo, u ye obọ wọ ẹre wẹ ọ mose gbe gelegele, ọ gele mose, Osanobua ye ẹre vberriọ, wẹ ghẹ biẹ gọ, wẹ ghẹ biẹ gọ. U ghe ọvbokhan ruẹn ghe egbe ya fẹ, emwi ya fẹ ne ọ rrọọ egbe, ọkpa ẹre ọ nọ de fua, vbene Osanobua ya ye ehia, erriọ ọ khẹke ne uwẹ vbe ya, ehia ya ye ruẹ. Aro ne ọ ye vba, ọ ye vba mẹzẹ. Eo! Akọn ne unu ne ọ ye giẹghẹ giẹghẹ. Eo! Akhuarha unu ọghe ọvbokhan ruẹn ne ọ ye dọghọlọ. Eo! U ye obọ wẹ egbe hia mu unu soso akhuarha unu ne u lalọ ẹre, rhunmwuda uwẹ mwẹ okhuo ruẹ, wẹ mwẹ ọmwẹ ruẹn, wẹ mwẹ ọvbokhan ruẹn. Rhie ma ghe uwẹ mwẹ ọnrẹn. Rhẹrẹ ọre, tian rẹn, ye obọ wẹ egbe hia, gbe obọ yọ ẹkun, ye obọ rra ewẹn. Gie hia mwẹ ọ gha sẹ ruẹ, okpia wẹ ne ọdọ. Wẹ ọ ke odaro vbe ẹmwẹ emwikemwi ne ọ rre ọmwẹ ruẹn, wẹ ne okpia wẹ ọ ke odaro vbọ. Vbene uwẹ ne ọ gha ye, erriọ ye. Iwinna rrọọ o, u ghi winna rrọọ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Wẹ ka wẹ ẹmwẹ ọvbokhan uwẹ. U vbe rhie ẹre ma vbe uwẹ ẹmwẹ ọnrẹn. U vbe rhie ẹre ma wẹ okhuo vbe rrọọ ne uwẹ ya ro ba. U rhẹrẹ ọe, ka sọn kevbe avọn u rhẹrẹ ọe. U tian rẹn vbe ọ ke iwinna ne ọ vbe tian rẹn wẹ vbe iwinna ye hẹ. U ye obọ wẹ egbe hia. Aghwara unu ẹn ne u ye obọ wẹ egbe hia. Irhuẹ ẹre ne ọ ye miẹn mose mose, u ye obọ wẹ ẹre. Etẹ ne ọ tan do, do, do sẹ ẹkun, u ye obọ wẹ ẹre. Wẹ miẹn ọmọ sẹ. Emwi ọ ne ọ rhie ye, u ye obọ wiẹn, u ye obọ rre hia. Ọ rẹn ghe u gele hu ẹmwẹ irẹn. Ye gha gie mu ke ugbẹn sẹ miẹn o, ọ gie mu kẹn. Gie ọvbokhan ruẹn vbe gha gie vbe uwa vbene u ya dọlọ yi. Ma nẹ do, ma gua rẹrẹ okhuo. Ge! Ọ vbe tọ vbe ye. Ẹhẹn. Ma nẹ do, ma gua rẹrẹ okhuo. Ge! Wa gie ima rẹrẹ okhuo na rhie ye owa. Gie gha rẹn ghe Osanobua ru ẹse ne irẹn na do rọnmwẹ ima. Vbe emwi hia fẹfẹfẹ. Wẹ mwẹ ọnrẹn, ẹ i ghẹ unu ukpunu kẹkan. Ẹ o, ne ebo ta ni wẹ, "I love you, I love you." Ọ, a vbe tọ vbe ta ni, sokpan uwẹ gberra vberriọ. U viọ aro yọ aro. U mu unu susọ unu. U gie obọ ra ikebe. Ẹghẹ na dẹ avbe rhie ima wẹ, aro sila etu e. U gie rẹn wẹ irẹn ọkpa nọ. U rhẹrẹ ọre, u tian rẹn. Ọ gha ru ẹdin u tian rẹn, ọ gha họ ukpọn u tian rẹn, ọ gha kpolo owa u tian rẹn, ọ gha kpolo odẹ ukun tian rẹn, ọ gha ke emwi ye ugbo tian rẹn, ọ gha rhie emwi ke ugbo rre tian rẹn, ọ gha ye ẹki tian rẹn, ọ gha ke ẹki rre tian rẹn, ọ gha họ ukpọn tian rẹn, ọ gha khu ọmọ tian rẹn. A tian okhuo, ọ na ru yan ru yan. Ebe ne ọ wan ọ ta ẹre nẹ o, eke ne ọ na ta, I tama uwa ban ghẹ re. Ebe Pita ne okaro, uhunmwu 3, uvi 5. Ghẹ re, ebe Efisian uhunmwu 5, uvi 6 yan gie. Eo! Ehe, a tọ vbe okpia nẹ o. Emwa eso vbe sẹtin do kha wẹẹ, ii, a gha ru ọna fo ne okhuo, okhuo i do miẹn ọmwa fo. Iye, ọmwa ni do khian viọ okhuo. Iye, ọmwa ni do khian nẹ, ne a ghi ta emwi ne ọ sẹ. Eo, erriọ emwa eso vbe tae. Ẹ i ma na la wẹ ebe ne ọ wan, ma na do miẹn wẹẹ, ilele. Ọ vbe rrọọ na a mwẹ vbene a ya yan, vbene a ya mwẹ ọdọ. A wẹ ne okpia wẹ ẹmwẹ okhuo, wẹ ẹmwẹ okhuo, wẹ ẹmwẹ okhuo, u nọ ọdọ, u nọ ọdọ. Ilele vbe rrọọ ne okhuo. Ilele ọghe Osa gha mwẹ, amwẹ ẹre na khin. Ikhuo hia fẹfẹfẹ, ọnii ọre amwẹ, okhuo na rrie owa, ọre amwẹ. Mu ohẹn ọdọ, ọ wẹ ne u mu ohẹn ọdafẹn, ọ gha guan, wẹ i dunu yi, u gie ẹre tọghẹ. Deghẹ ẹmwẹ ne uwa ta ru nọ rẹn wẹ, lahọ ne I guan ra. I te mwẹ ẹmwẹ ọkpa ne iran ta ne imẹ guan ra, ọ wẹ guan. U rhie ọghọ ne ọdafẹn, ọghe ẹmwata nọ, ọghe okpunu, rhie ọghọ nẹ. Rhie ọghọ ne u mu ohan rẹn. U rhie ọghọ nẹ, ọ gha guan ghẹ guan. U gbe uhunmwu ke otọ nẹ, gbe uhunmwu ke otọ nẹ, ọdafẹn. Ẹ i ne u họn ẹmwẹ ne ọ ta kakẹkan o, u gbe uhunmwu ke otọ nẹ, ọdafẹn nọ. Rẹn ọ kha vbe isa vbe egbe ruẹ. U gha tie ẹre ne ọ yan ẹmwẹ, gha tie ọdafẹn ne ọ yan ẹmwẹ, ebe ne ọ wan vbe kha, ebe Pita ne okaro, uhunmwu 3, ke uvi 6 ya sẹ uvi 8, ọ wẹ avbe ikhuo nẹdẹ ne ọ rẹn Osanobua, ya sẹ egbe Sera ne ọ vbe okhian Ebraham, ọ wẹ te iran gha tie ọdafẹn iran ne ọ yan ẹmwẹ, wẹ vbe tie ọdafẹn uwẹ ne ọ yan ẹmwẹ. Iye rẹ ọdafẹn ne uwa, u vbe tie ọdafẹn ne uwa, ọ mwẹ igho, ẹ i mwẹ igho, ghẹ ghi ghe ọdafẹn sẹkẹlẹ, ghẹ ghi ya aro kan ọdafẹn ruẹn, ghẹ ghi ghe ẹre kherhe kherhe, ọdafẹn nọ o, evba ọ ya ne iyẹn sẹ guasa. Okay. Ọnii wẹ ya ne iyẹn sẹ guasa. Okpia ghẹ gbe okhuo, okpia ru ẹmwẹ okhuo, okpia tian okhuo, okpia rhẹrẹ okhuo. Okhuo i vbe ru emwi ne ọ khẹke ne a ghẹ zọghẹ rre. Gbe uhunmwu ke otọ nẹ, gha tie ọdafẹn ne ọ yan ẹmwẹ, ọdafẹn ne uwa. Ọdafẹn, ọdafẹn ne uwa. U ghi diguẹ nẹ, emwa ni sẹ ma rẹn vbene a diguẹ ne okpia hẹ. U diguẹ ne ọdafẹn, ẹdẹ ma he gbe ọdafẹn he rre ukpo, rẹn ma he kpaegbe, evba na ya diguẹ tuẹ ọre. Eo! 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 Okpia na rhie ogho na vberriọ, ọ gha kpaegbe, ọ muẹn dede. Diguẹ tuẹ ọdafẹn. Ẹdẹ ma he gbe vbọ, ẹdẹ he gbe ni, vbe irẹn he da, vbe irẹn he ye su, ye mu unu, ọ khian mu unu ya kpaegbe vbe ukpo, ọ ma he kpaegbe vbe ukpo. Evba ni ya diguẹ tuẹ ọre. La vbe eze na mwẹ, la mu ogun na mwẹ, la ogie esan na mwẹ, la ovbi uwa na mwẹ. Udu ẹre ye kẹn, uhọ nian. Ọdafẹn udu ẹre ye kẹn. Ọ gha kpaegbe na ye obọ wa o, ọ si ruẹ kẹgbe, ọ si ruẹ kẹgbe. ọ si wẹ kẹ egbe. Wẹ i sẹ egbe wẹ obọ ra ne irẹn, u sẹ egbe wẹ obọ ra ne irẹn, egbe wẹ ya, ọ ghi rhiẹrhiẹ muẹn, ọ ye ọkhọ. Ọ ye ọkhọ. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ọ ma nuẹn nẹ, ẹdẹ ho. Ọ ma nuẹn nẹ. Diguẹ tuẹ ọdafẹn. U gha le ima ne ọ na rhie ima, u vbe diguẹ tuẹ ẹre. Vbe diguẹ tuẹ ọdafẹn. Ẹrẹ ghi gbuẹ o, na ẹmwẹ. U rhie na ẹmwẹ ba ẹre. Ẹrẹ ghi gbuẹ na ẹmwẹ. Ọ gha rhie ikọbọ nuẹn, uwẹ i ru ẹse na ẹmwẹ. Ọ gha rhie ekpini nuẹn, uwẹ i ru ẹse na ẹmwẹ. Ọ gha ke iwinna rre, ọ bọ khian na ẹmwẹ. Ọ gha ke iko rre, ọ bọ khian na ẹmwẹ. Ọ gha tie wẹ ghe mwẹ na ẹmwẹ. U tie mwẹ, wa wẹ ne I ru, wa kha hẹ. U ghi gọ ọdafẹn, u ghi mu egbe rrie otọ vbe odaro ẹvbo, zẹ vbene uwa mu egbe rrie otọ vbe odaro Osanobua, erriọ ebe ne ọ huanrẹn tae. Ẹ fi ẹe werriẹ. Ebe Efisian uhunmwu 5, uviẹn 3 yan gie. Ebe Pita ne okaro uhunmwu 3, uviẹn 1, kevbe uviẹn 5 ya sẹ uviẹn 4. U gha ru ọna vbe ni khare, orọnmwẹ ruẹn ọ miẹnmiẹn vbe owẹn. U gha ru ọna vbe ni khare, orọnmwẹ ruẹn a gha ya gie emwi ne ọ ma vbe uhunmwu otagbọn. Erriọ a vbe ya gie emwi ne ọ ma vbe okiekie. Ẹmwẹ hia na ta sin ọbun o, ẹ mianmian ọna. He! Wẹ ghẹ mianmian ọna. Ọdọ ghẹ gba ruẹn. Ọdọ ghẹ gba ọvbokhan, ghẹ gba ruẹn. Ẹ i ma guan yan ẹre na, ọ khẹke ne okpia gha gbe ọdafẹn ọvbokhan ra. Ọdọ ghẹ gba ruẹn o, ọ rre ebe Colossians uhunmwu 3, uviẹn 1 rre vbe ugie, ọ wẹ ne a ghẹ gha zaro mu ikhuo ọvbokhan, a gha zaro mu ọvbokhan, a ye okhọ gu iran yin. Emwa eso khọ gbe, ikpia eso khọ gbe, a ye okhọ gu ọvbokhan ruẹn yin, ẹ fiẹbọ, ikpia eso fiẹbọ gbe. Ikpia eso fi obọ gbe. Ọ sẹ te ọkpa te eva ọ gbe ubinrẹn. U miẹn wẹn. Okhuo, Osanobua ya mu ọghọ yọ wẹ egbe. Okhuo ma gbe. Osanobua ye okpia na dẹghẹ ọghe ọ ma ye gba. Ọ na ya ye okhuo, ọ na do mu, ọ na mu yan okegbe. Okpia na, Adam, ọ na gie, ọ gie na la akọn rre, ọ gie kua kakakakaka. Deghẹ okhuo rre agbọn, agbọn ma gba. Ya ye o, ya gbọn ye otọ. Deghẹ okhuo ma rre agbọn, agbọn ma gba. Osanobua bẹghe wẹ, ọ ma he gba, ọ na ya ye okhuo mu ne okpia. Ẹ i hẹn, afiangbe nọ, uyi nọ, ọghọ nọ, afiangbe nọ, alaro alaro nọ. He! Ọdọ ghẹ gba muẹn. Ọ rre ebe Colossians uhunmwu 3, uviẹn 1 rre vbe ugie, ya tie ẹre. Amwẹ, ghẹ wẹ, amwẹ. Ghẹ hẹ ẹmwẹ ye ọdọ obọ. Emwikemwi ne ọdafẹn rhirhi ta, uwẹ he, uwẹ he. De wẹ mwẹ emwi ne uwa ta, u nọ rẹn de ne imẹ vbe guan yọ ra, vbene ọ rhie imẹ orhiọn, u nọ rẹn vberriọ. Lahọ, na ẹmwẹ ne imẹ vbe guan yọ ra, na ẹmwẹ ne imẹ te vbe ne imẹ dẹghẹ ẹre hẹ ra. Ọ ke wẹ guan, wẹ ke guan. Ẹ ne irẹn gha tọ ghẹ wẹ wa hẹ ẹmwẹ ye obọ, wẹ wa tọ wẹ khian. Ke! U ke wu rọnmwẹ ọdọ. U ke wu rọnmwẹ ọdọ. Uwẹ ya guan ye ọdafẹn uwẹ obọ ra? Ghẹ guan ye ọdafẹn obọ, ghẹ hẹ ẹmwẹ ye obọ. Ebe itan, uhunmwu ekesugie, uviẹn 1, wa rẹn emwi ne ọ rre evba. Ebe itan, uhunmwu ekesugie, uviẹn 1, ọ wẹẹ, ewanniẹn ne rọkhọrọkhọ, ọ wẹ te ọ dẹ ohu yọ. Iye Osanobua, ewanniẹn ne rọkhọrọkhọ te ọ dẹ ohu yọ, vbe ayọ ni kha, ayọ ni kha wẹẹ, ọdafẹn na nọ mwẹ ọta, u rhie ewanniẹn ne rọkhọ nẹ, ẹ rhie ewanniẹn ọghe ekpọ nẹ, ẹ khama wẹẹ, ẹ i ru na, ẹ i rhie na, I họn nẹ, ao. Gberẹn ivbọ. Wa rhie ewanniẹn ọghe rọkhọrọkhọ yọ nẹ, ohu ne ọ te muẹn ya fẹ, ọ wa dọyọ. Ọ wa dọyọ, elawẹ ọghe orọnmwẹ a guan kan na. Erriọ a ya khian vbe agbọn ne agbọn na ma mwa. Ọdọ kevbe amwẹ, wa kugbe, ekhọe ọghe Osanobua, ekhọe ẹkuata. Vbene u mu ye orọnmwẹ ruẹn, Osanobua bẹghe ẹre. Ọ ghi mama sẹ nọ, Osanobua vbe bẹghe ẹre. Ọ ghi ẹmwata nọ, ọ ghi ẹkuata nọ, Osanobua bẹghe ẹre. Eya gha gba ne ima o. Obọ na sa mẹ kpe obọ na. Obọ na sa mẹ kpe obọ na. Ẹre obọ ya wan. Vbene Osanobua ye ẹmwẹ ọdọ vbe mwẹ, ọghe orọnmwẹ, erriọ ye ẹmwẹ esọsi ẹre. Ne okpia hu ẹmwẹ ọvbokhan rẹn zẹ vbene Jesu hu ẹmwẹ esọsi ẹre. Ne okhuo gbe uhunmwu ke otọ ne ọdafẹn rẹn zẹ vbene esọsi gbe uhunmwu ke otọ ne nọyan rẹn. Uzọla ne ọ dee ma ta ẹmwẹ ilovbiẹ. U gha dee rhunmwuda ehọ, ẹmwẹ ilovbiẹ. A ta uzọla ne ọ dee, ilovbiẹ ọghe okpia vbe okhuo ọghe ọdọ vbe mwẹ, unu ghe emwi ne vbene ọ ye hẹ, ọ ye wan na. Osanobua fiangbe ma o. Oghodua ne ọ gie atẹmwẹ ruẹn ma ẹvbo ne a ya ru ibude ne iran, la ọ gie iran ya khian vbe agbọn, ọ rhie iran ma vbe agbọn, Oghodua mwa. Ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia do, wa hia do, ọ vbe khian, ọ vbe khian ya khuẹ o, ọ vbe khian ya khuẹ o, ọ vbe iran do owa, ọ vbe iran do vbe odẹ. Ke monkey ra ke iye ka mwẹ. Wa ya mu unu sosọ da vbe okhun uwa unu. Wa ya ye obọ rra vbe okhun uwa egbe. Wa ya gbe obọ ye iye ikikebe kakabọ. Ya mu ẹdede kakabọ. Ne egbe gha tọn mu ruẹn rriẹ. Ne egbe gha tọn mu ruẹn rriẹ. Ẹmwẹ ne a ta na, a ye obọ kan share, a gha gba uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ. Ya ye obọ kan subscribe, ne a miẹn umuẹve. Ọ ghẹ do miẹn eke na tọnrre tọnrre, tọnmu tọnmu. Ọ ghẹ do gha ma o. Emwikemwi ghẹ si ẹdẹ okotọ, isẹ. Wa gba okotọ o. Eya fẹ, a ma rẹn eke ne agbọn gha yi. Gba okotọ wa kevbe odẹ. Igue ne a na biẹlẹ ima, biẹlẹ ima, wa nẹ ẹmwẹ iran o. Wa nẹ ẹmwẹ iran, wa gie ẹre ya du iran mu. Igue ne a na biẹlẹ ima, ne a na biẹlẹ ima, ke ne a na biẹlẹ ima, wa nẹ ẹmwẹ iran o. Wa gie uhunmwu gie iran wẹ ne iran gba okotọ o. Wa gie ẹre ya du iran mu. Ne a do miẹn wẹ okiekie a rre, ẹdẹ ghi mwẹ ne ọ ye vbọ. I tọghe vbe nẹ o, Osanobua deba uwa hia fẹ, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o. Bye bye.